umntana endlini azavale nefestile. Ndizame mna Rita musuyenza le nto akazungena apha kokwenu. uThembisile utyhola ngelithi umphandi wetyala kwisikhululo samapolisa saseMaluti besoloko ebaxhaya ukuba baye kuphulaphula ityala enkundleni. Utata umntwana yena wanyanzelisa kuba ifuna ukubona ubulungisa busenzeka ngomntwana wakhe. Umntu wakeyile ngutata omntana wakeyile utata kaRithabile ecourt waze watsho wathi Thembi andikuboni, kanti ndathi mna hayi kuthiwe noba asiyanga bhuti. Wabe sesithi hayi mna ndile kuba bendifuna ukubona lo mntu owenze esi sehlo emntaneni wam. Hayi siqhubeke iintsuku asisaxelelwa nto. Ndithi mna hayi noba ke ityala uliwinile uRithabile kaRichwa. Ndithethela ndodwa akakho mntu endimxelelayo andithi. Hayi ngokuya indityele nto uRithabile xa sevela eChristmasini ethe uyothenga ichips 25 December 2023 abuye esithi mama uabuti unitreadmission uthe ndihamba ndincolisa igama lakhe futhi uzawundibulala. Kamva usapho luxelelwe ngamapolisa ukuba ityala licinyiwe kodwa azabekwa izizathu. Kulapho iqale khona ukuqandusela impilo yenkenenkene kaRithabile. Ungene ephuma kwisibhedlele iTelabi Quest kodwa waswelekela ekhayeni ngoJanuwari walo nyaka emva kwengulo ethabathe inyanga. Ndive uRita sithi dadobawo ndimve ndikwikhamera yokugqibela sisesekamereni yokugqibela ndiphume ndindiza. Xa ndifika bewandijonga wandincumela walala. Ayikhange ifike into kum eyokuba uRita ulala unomphelo. Iindaba ezibuhlungu ngokutsho kaThembisile zaqinisekiswa nguNyawontle oyekweli khaya ngemini kusohlukana inyama nomphefumlo kuRithabile ukuzawunika inkxaso yokunika idolo ukutya kwalo. Ithe xa esithi uRita is no more. Ndacinga uba inoba eli xesha bekendikhwaza ubendikhwaza kube ndibhabhayisa. Okokugqibela ufikile ubhuti wakhe wahlala eKapa wathi ayizuyekwa le nto yalo mntana asekhaya because udoktar utshilo wathi lo mntana ube kwincindezi yestress. Kuyakwenziwa i-email national, provincial, region. Ngenene olusapho lubhalele incwadi umkhuseli woluntu. Afika amapolisa ngomhla wokuqala kuFebruwari walo nyaka ngemini ekwakubekwa uRithabile kwikhaya lakhe lokugqibela. Kwanyanzeleka ukuba umakazi nomama kaRithabile bathi gu bucala banikeze ngeenkcukacha emapoliseni. Sasihleli ku-3 room apha namapolisa awethunyelwa. Andiwazi noba besuka kuRegion noba kuNational ngoba bafika nyhani ngeli xesha kungemnandanga ukuthi, kodwa sazama ukubachazela and babesebesiza nedokhethi bafika uba ikheyisi icinyiwe. Ubuhlungu bethu sizibuza uba amapolisa aseMaluti ukucinywa kwawo ikheyisi sokunzima ukuba bazosixelela ukuba ayikho le nto yenu ngumbhedo because bahlala bona besenza i-investigation. Njengoko kucace gca ukuba ngenene ukudlwengulwa kwabantwana yintlungu egqibe iphondo nelizwe ngokubanzi. Umama kaRithabile uzibandakanye nomngcelele obubanjwe Matatiyele kutshanje unika inkxaso engagungqiyo kumaxhoba ewonke kuquka noCwecwe. And now